tüüp läheb safe zone'ist välja. Saad aru, ta läheb safe zone'ist minema. Literalli see vend jookseb safe zone'ist minema praegu, vaadake. Selle asemel, et tule safe zone'i, ta jookseb minema. See tüüp ajas vist Northi ja Southi sassi. See tüüp läks, no otseses mõttes safe zone'ist minema. Päriselt vä? Are you kidding me? It was at this moment that he knew. He fucked up. Teine vend, keda ma näen täna lämmiga ja kelle pea lihtsalt läheb ennem katki. Mis ka, noh. Lihtsalt ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta kordi minigun oleks käes. Ei viitsi, nagu ma olen liiga kärsitu kuidagi täna, ma tunnen. Taaks asja kiiresti ära teha ja eluga edasi minna. Umbes nagu pole tähtis voodis. Mitte, ma teaksin! Tähtis, ma ei tahanud seda avaldada. Ma ei tahanud seda avaldada, mida me tavaliselt teeme. Anna andeks, appi. Oh my god, tähtis, palun anna andeks, issand jumal. Oh my god, okei, vabandus, tõesti kõigi ees, kes seda kuulsid praegu. Teinekord võtame midagi muud. Oota, mis ei see on? Mis ei see on nüüd? Kuule! Mõtle nüüd, mõtle ümber nüüd, mida sa teed enda arust? Lollaks peast. Sa asud võitlusesse kellegiga või mida sa kurad korraldad? King of the kill! Ja siis teie tulete hommikul rõõmse tujuga. Issand, ma olen nii hästi maganud. Godhyr, sa ikka striimid ja ma olen mingi... Kui see oleks praegu lennanud vastu monitori, siis oleks mu monitoriga rippald. Aga see jäi täpselt enne monitori pidama. Oh my fucking god! Vajadusi rahuldama! Oh my god! Miks rohelist ei tohi? Mürgitatud. Ma tahan! Batman!
Palun! Oh, nice. Good job. Why is there so many people? Oh, yes. Inimesi lihtsalt tuleb. Silmi, vaadake kui ilusad need on. Vaadake lihtsalt ta silmi, need liiguvad nii ilusalt. Issand kui ilus. Need silmad, need on nii ilus. Oi, ma vaatasin tissusid, sorry. Me kohtume. Ei usu. Sa olid väike värdjas. Wow! Let's go, baby! Woo-hoo-hoo-hoo! Let's go, you fucking motherfuckers! Lihtsalt tuimalte venti ja ränk üks. Get the fuck out of my side, boy! Võiks vaadata, näha, siis ei ole ühtegi helmetit. Muidugi daybreak, muidugi. Sest minu jaoks enam helmeteid ei ole. Jaa, Mis kuradi kasutatud kondoom see on? Mingi kuradi lointu kõrva. Mine perse, raisk, kauselt.